Nos ta mira atras riba un bishita sumamente exitoso di presidente di Surinam, señor Santokhi y su señora y tambe e minister di Relacion Exterior Ramdin. Nan a yega Aruba djaluna mainta y durante di henter e dia tabatin diferente reunionnan, encuentro cu gobernador, reunion cu ministerraad. Despues tabata tin tambe un business mixer, cu un encuentro cu e sector comercial na Aruba, tambe un encuentro mas anochi cu nos a bolbe topa cu ne. Y djamars mainta mi a acompaña nan pa aeropuerto pa asina nan por a tuma vuelo pa bay Corsou y sigui cu e bishita nan. Durante di e bishita tambe mi a bisa cu nos a firma un MOU durante e reunion di ministerraad, caminda cu nos a yega na acuerdo entre Aruba y Surinam pa traha mas hunto, pa mas cooperacion riba diferente tereno, especialmente pa loke ta tereno economico, comercial, di agricultura, pero tambe pa loke ta trata mas relacion entre e pueblonan. Na Aruba nos tin un comunidad grandi di personanan cu tin hopi descendencia y raisnan di Surinam y ta importante pa nos sigui traha na fortifica e lasonan aki. Ademas, Surinam, pa loke ta trata oil and gas, pa loke ta trata exploracion di petroleo, nan tin un futuro prometedor y nan tambe Aruba por un papel importante, manera cu presidente Santokhi mes a bisa cu e kier mira Aruba mas envolvi den e exito di Surinam tambe, cual un exito pa Aruba tambe. Mi ta hopi contento cu e bishita aki nan, ta algo nos a bin ta prepara hopi tempo caba. Mi a topa presidente Santokhi algun biaha caba y m'a invit'e oficialmente pa bin Aruba y el a acepta e invitacion, un honor grandi pa nos gobierno di Aruba. Y di e MOU aki, e palabracion aki, ohala cu tambe hopi fruto, cu ta trece mas progreso, mas prosperidad pa nos propio hendenan. Pues aki nan un invitacion na henter nos comunidad, especialmente e sector comercial y muy especialmente esnan cu tin lasonan cu e comunidad di Surinam, ban aprovecha e oportunidad nobo aki, cu ta bay trece cos bon pa Aruba.